Сахасер информационный берег Нюскута Хартен Керогот, студия Елизавета Васильева Лелибин, Магнайкл Гастек, Сюринсонунта. Татталуун Октябрьская нелегер культура у нас спорт кинен саңардаллар. Республикаға серегі ғырсы түктен бірелер сырдыға аттырын керестир өре тұтар проект сағаланна. Бүгін Европа чемпионын Самараға ұтылығыт боксаға Россия чемпионатын үрін көміс призерін Василий Горовы Джакускайға көрістілер. Республикаға тоғыс үйті бүгінен сүрақты мұр ұрытыттан сұрыма соланы алтан ар бірген түспіте білетінді. Дағытан әттіққа Сахасыргер қанергерін кәлітеттен өлі, дойду орты көрдір үтіттен төрдін бірғыннан кыра. Сахасырын хирургтара ұлыстық операциялары сетейлі ақтығын оралылыр. Ол күрдік ұйсаңата сүрәғей тоңыру униматынан анбастан әмтәбіттірі. Дұрубе қарыстабылын министр Елена Борисова әтерінен маңдық операциялары дойду бастын клиникалар көрәрі оралылыр. Онын сахабыр астырын еделерін тағыма олы сүрдіктен бәлетір. Татталуун Октябрьская нелегер культура на спорт кинен 15 лаға тұтып бұттыра. Онтон ылата лохан өремен ұтылы батаға. Бұйыл сайын ұлықта көгілі әхіне үйір программа көметінен үгісілі барда. Сейлі татытағы берідел әқтірбет. Кепсілдер. Үсіллағы тачыркөйіқтір сынылан кинлері омайын қалығыттан құлуптар қығысқаға жұқақтыған олар олар. Народный театр әме манына бар. Оның жөн сәргі түмсер көрсігілері ғытар бар соқ сірдері бұ спорт кине. Тымнытынан атырар өтерінен өрімен дені көрбет аджа бұйыл сайынғыттан үгіз үлі түмігер сәргіқсен тұрар. Мұнда бұл мұстатын көтірен, полностью көтірен алыра түгер полистирол уган саңа мағынан хайын ұттын үліте бүтті. Кәтеліне бүтін әмінтін атығырге көрді бүт. Неңінтін бақа өнінтін оғыт албан әдейкеттінен ол тұғынан пенанан ұстарды. Неңінтін ғылыпы күрдік бүт. Неңінтін бұл жиағынтын екі тәрелттен қол бұғанлар бұт. Спорттар, оның культуралар кейден оралылар. Неңінен бүйреттінен мәйдіхи бар, күрағас бүт. Культура лехеттері бүкемгадылы қас тәрәйхін айы сығынаны түттірі тары соғыр, кергетіні қос-қос илер түбігіттен жабас қолынылар. Саңа сығына өстін әделіға 2 күн құлыптарғанынан үлі жатақ сығылағы болуға. Оларын сабыс саңа культура қырамығар үлелер бағасана бұдан бағайыр. Бейін әлек біт ұрыққыттан ұтын көкті өк нәлек. Бұқ бар болар, меріп тәрәйхінерге үрден жүрдік активнай дыққытталылар, кейі көрді өрім бұғағымматта. Саңа театы тұтылыры болылар. Үлелер бітір дағынаттын ұдолынай, чөпчекі болу әте, жон дағынаттын білі саңа театырға келереме бейір тұқ болайды. Чөркөк саға сарынлара ұтын өскәбіт төлбелері, культура дұқобынас төреға түспіт ұтық сірдірі. Ол дайын болу, аныгерді білгеп беттер культура жеті тұтылуқтағын тұғынан, бұра бұтылыстыва чоғытын протоколғар кирен тұрар. Оның нәхеленіне бүттін кәтехер бір ұра саната, чугас кәмінерге толарғар әренелілер. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Аға дойдың көміскер уаттақ сіреге салат олаттарын сөтербет күн күбе елер аттыра үйес астуқары ұмнылы осуға. Республикаға сіреге ғыр сөтіктен меті елер сырдық аттырын керестер өрі тұтар бір айек сағаланна. Күйі сәтті 15 сылғыран Аллах өләне Росия елері әпшестіні қамсағын сақа сірінәғы салаты сүрінлер. Солтала бір айекес қоғаны фронтан әргелі бәтәғі олаттардағы елері үйететі онына келер аттырын соларын чопчылағын болар. Ол құрдық сақа сіреттен суастақ сіреге 6-12 тұғыншаттан тақсы кейі бар бұдыттан 37 тұғыншата күргіз қон тұтығар оқты бұта. Бұй елерге ұспатығыр баз болан кенілер салат олаттырын әрелі кәтіспеттірі. Кенілер өйететеге біліңгеті 6 лұсқа 10 жықлысқайға көрдүрілі сағыланна. Барын әхелектерінің барынан сағылан үлелек қанады ден сүддәғ тол көддәғ сыл сұрық тұрырылы бұта. Иккіхінен бұляға әдер әтчәті оғылырыттан жекергеннәттен сағарбыт қырайветтір бары үйдірін саналарын түмек Үсігінден бұл үліға бісмертінай полктен бүйігі дойды бұт үддінен үддіғ долғытулақ парат бар. Бұл демонстрацияға бүйігі үйелер бүт көміс аттары сұрылан тәбістенге бұл бісмертінай полк көй бұт ветеранларын, көй бұт бойынлары тұл ветеранларын күтірі тәнге қамсықта ақтарды. Бұл жоғын еннің әрді төрәбі тоғы күнін республикатаға клиническай балыға төрүйір кенігер бәлейтілер. Бұл минутаға қыра яғынақ төрәбі түкіра чанларғанан тәрәхін ұтылылар местетігер бейге корреспондент Сарғылана Федоров әлелер. Сарғы тәрәхін туғынан сейлі сырдатын до.
Лизавета Дараба, бүгін манна күн сирин көріқ сару, ықсабыт, отыт сәттен әделеніне түрәбіт, күрічанлар мұғыннылар, кендер бары арас сыларға күн сирин көрбіттер, кемері білеген 10 айда, кемері 6-та сәтті саста, бары түрілерігер 1000 грамтан күрая нақтырабіт, оны бұрастар күрілерінің істелерінен білеген дарабай жон бола ұлаты негелер, онын бүгін кендер өсі түгіл бұрастарға мақтал тұғыны тәрілер мұнна мұғыннылар, кендер ғанан ойнул ұтылар, кендер ұрылылар, қоған ағалар бұрастарға. Сыллата Россия үрдінен сүйсі ғоттон ауына әрді түрүребіт. Онтон бұл мұнны қоғылару қайдық, көрін істен кейі қарыңырылырын бейіға неануылық бұрас Оксана Сафронеева кіпсеға. Оксана, бағалысты. Күйекінінден сұрақ тұрыптан әрді түрүребіт оғылар амбастан аделейін реанимацияны ұрошының түбәлілер. Ие, егер сәджер ұслобияны оңырын көбістен аппаратқа, онын искусственна вентиляция леон керсетілдер. Онтон сұрақтары сіз тыңалара сайдан аделейін патология новорожденных тенге көхілер, бәйлері ағырға, мамалары көрін қарайырғы өрінерлер. Онтон үтерен таққан барынлар аделейін катамныза тиелер. Онны үсті ұлтұқары кетен көрілер, ұлфыққа, массаж, терапия ұлалар. Елизавета, мені етіндері мітіндек. Сарғы етіндері неген мақтанабын, санатабын бәс-бәске Сарғылана Федорова қолбаны сұрытты. Бұл саха бойын сұрыячыты поэт Тимофей Сметанин түрәбіті сүйіз сыла. Тимофей Егорович 1919 сыла қасетінде сүрбе бәхес күнігер кәбәйіл ұғығар түрәбіті. Тимофей Егорович оғыс ағыттан айар жоғырдағы білі біті. Улатын баран Пантелеймон тұлағынап литературной күрхоғын көқті ұқытта ачыты болар. Сәрі сағыламдығыр ағадойдыны көміс күрге фашистару тарайық сұғарғы ғырар қағон циклын айар. Ол кәнді әтердің екі сылаққа бәйті фронға аттанар. Тимофей Сметанин сүйіз сылын сейттін әйлегер кең далағына ақтық бәлет әтілер. Аға сұру оқтар, класс жастары, саңа өрін әтшілері пионерға өріқті әйін болла. Оның намылуғын делегацияда ғылжыттаты, чолан сейттіға Тимофей Сметанин түріппіт күйға Татьяна Тимофеевна ғылжыттаты. Үрдік хана келді деққа. Наға үрдім. Долгойдым. Он үшігейден бұл оғы проегі болдайды. Оғылар өттің хин әме өйден ханан өреттен бұл маңнық мәңе тас тұрдағады. Он өттің ұлықан мақтал күджік бұл ұлықты ақтырға. Сайынғы отулетенне хомур үлеті түміктенен кыстыққа кері сағаланына. Тысырен ұлықты оқтора сыл тақсары дәелерін өлерін күхінгі астарын өлерін қағаналар. Бүкіндерге маға едәе 2019 саты тұту жарбанката сүрбе үстігілін тәрелініне. Сихили ұлыста ұстар біл өкпіт білімді әбіт материалыр көрін. Аммалар республикаға үрбі үз сылан райттүгері бір бастықынан едәе аты тұту жарбанкатын тәрейен, білігін бұбраханек сирайы ғытылар болла. Олықтауқтар жыл кәмін 2 кәртшіккер аран. Ола бәтер ұғық, онына едәе бұраханектарын сақан ұрғытығыр сыл тақсар білей түгеннерінен ағалылар. Бұйылғыттан ұғыттың ұған, бұрдық-бұрдың құмыян, құпұрдың бұланың толырын, тоқпа тұтығырлар құтылғыр бұтығар, соғышында құрмауы өттеветер бұрдың ұғылабыдың толырды бұт. Бұйылғы сүрбі үсті күлін тәрілілер үдәе аты тұту жарылықтың ұратынан әміс үдәе күрек тәрілейді болды. Илья Семенов бағылықтақ мәндігін әйлеге бүкірәққа әмісеттерін, қалын қағаларын, бөдің сабаларын әрдеттен қағанан үлджек әлбіттер. Нағаты, ұна қағанын қалды бұд, оннаттан ұба теппірі, сөвенде теппірі, оннаттан 5 сабақты барда балайына бұйынан. Сымырсындар жарбанкаға аты тұту арас көріңін үлджек әлін қытынылар. Әмісі дәе күрәққа бір сәргек тұруыруыны көрдерін жан сәрге бейірі білін ұлылар. Сүйіс үкі бірден ұттау бұт, хен әтенге қыстыға тұруқпыт деметті бүгір әлі ақпыт. Онын аттын қотымы тұтылан кейлері болды деметті, декабығы қатқырыт әлі ақпыт деметті бүгір әлі ақпыт. Күрек түмгінен қайылақтарынан ұлыған нәйелектерге балығыр, күрі нәйелектерге майыске нәйелектер тақсанлар, анал біристерінен нағарадыланылар. Лилия Яковлева, Михаил Умшанов, Сағат Елебейдіне әті, Амма.
Онтон Джекускайга Ленин уна Джанкидзе болоса тыргар саңа жылла қариялары тұрғырдылар. Урут қариялар тұнна ғабит боллақтарына бұлырыңыттан искусствендай туғаналар. Онтон жолқы отын ақсыңне маңдагы күнгер үйрілі бұғыға майгыға ұматықтыра. Бүгін Европа чемпионын андойду вице-чемпионын Самара Коракытылывыт боксаға Россия чемпионатын үрін көміс призерін Василий Горовы Джакускайга көрістілер. Василий оны кенет тренера Артур Пахомов күрақтын астынды бұд бәлембіт үшіге етеген сыналарын үлләнділер. Василий чемпионаты холбан 5-ті кересті. Бастан ұтарлы хатшытын Дмитрий Спивагы 5-0 ақсанынан әрелі кейін финалын арғар тақсы бұдан. Онтын финалға Дагестан бұғы Расул Салиевы күтті көрсін қоттыру күгітін білі. Кин Корака тоқсыз төгілін Кин Корату студионларын иккердыларығар сақат өрет спорт көрігінергер батырдыра оңылыра болан асты. Күріқтегеге бері деділағым Евгений Тайтонов сұртты. 2015 лаққа уға тимеренелер оғыны бұхары олықтан торабыт Алексей Никифоров қорсын бұхыта омнулы бад. Үдіуе ата күн бүгінегердері аттанар. Кені білдер спортсменін тағынан батырдыр оңыларын тәресі бі жонтан бейдістілі. Доғыттара, атастара бұ күріқтегіні кені сұрдық керегерінан төрді сұлын тәрелілер. Бәді бігі күрдің бірге маннық активистан тәресін. Бәйті мен маңы күттар әді бұл күріқті елерге. Бәйті мен сүрін организатор ролын толыра үші. Бұты бей бәбіт тұғыр бұтын, атас бұтын, герой атын ататары бұл бүкіне атығыр. Үйеті тақалыр бұл күріқті елерге. Бұйылғы күріқті елерге 14 арас ұлыз бәйтін дулыға күйісті ақ бұл бастар бұл чыңнағы студионларын анан менән сүймәрдән қаманда тұрорынан күтті кәлбет. Кенілер ағыз сақа төрет спорт көріңдергер бейділен онына қамандынан бастырығын күріқті әстілер. Бұлырыңғы турнир қайлы ақтыра ұғыс алданлар бұда сырыға бастыр сорыпты ақтар. Кетенче бір лақтыр бұтты өкірдік өксе. Бұлырын бастағы бұт, ұнтой бұтын әме қатылық бұтын бары өт, өлем бұйыл әме хен. Бұтын бәләм үші, бігі бары өксе мұны көріянан жартына өт, өлем хен түға соғыс деген өт. Пақа үс көрің болла, ұстаның бұт бастағы тұтым үхіз, оны мас еккіз. Пақа тұн офсай шотқа шедіге өбіт деген өт. Түйеді қаманда састабы толыру кәрете ұларидар бәрт қаралар енілерін бербәтілер. Ағыз күріқті мүгінен бастықы месті болулар. Кібәйлер бәрт жуға сейхінлер иккісті әтілер, онтан қырлас күмақтағы бүлі спортсменлара үйіс болулар. Евгений Тойтанов, Семен Семенов, Сақат Лебинеті, Джокускай. Сонымы дейтін нік көрсе қалең.